Alright. Ring malikot gamat. Enaka, papakit ako, kaya kanori, penako mo. Ayag yun na kayaning konsensya, ipakan mo king pamilya. Nung pera gamit ing panan mo, kera kalan ka rin kaluguran mo. Edanak naman paghinalaan, uling kalaban. Abe ko, mo naman kailangan gawan nita. Magsipag ka at mantun kang obra, pengagli ka siguro kang lupin. Paneting reklamo kay galti, kami pa'y tatun paglakang ikwa. Kewa mong libangan yung panemanga, nung karong gumagbayo kumuya jing bemo. Alright. Emo pelang pasanting siping balik, apansinan to ring karelang sese. Mapapawas na karas ding bengi, magsiklala at magkange. Nung bibikwanan mo kalapati, ebon manok kampong ebon bibi. Ikwa mo pang mengulkul kamuti, tsaka mo kano pisali palengki. Kompleto ka pinaman rugo kanan, oneng dinalan mo king kasalanan. Pare-pareho tamong magkasakit, lumabang kang patas sabi pangati. Iwasan mo na ing panemangwa, patawling kang pamagbayo. Kanakan mula naman rin kang pamilya. Alright. Woo! Yes, thank you very much karang kalmang sasawang anyo porta ka na. Sa sangkaning pasakita, itamungan daranas ing makanya, itamungan bisag ing preskong bili. Paniwalaan mo pagsubok mo ini, anyaya mo na kailangan pang mangwa. Ingapong ginutin niyang plano keka, abalitan ko kanong gagamit ng droga. Botang kamenikwa kanu magwala ka. Alright! Rugon Taupin naman. Alright, so dakal po salamat lalo na karetang Make Sense Stars. Anong last ko mag-live. Ayan, thank you very much. Ako nuhigit dinlag-yuyu niya. Thank you po, bye-bye. Alwa na naman. Alright, yan ini.